Deliler. Hani bizden akıllı olanlar. Kendi iş dünyasında kendi benini yaratanlar, eninde sonunda yine kendine teslim olurlar. Aslında buna deli denir mi bilmiyorum. Bizim göremediğimizi görenler zeki olamaz mı? Belki de biz duyamıyoruz. Ancak müziği duymayanlar dans edenleri deli zannederler. Müziği duymayanlar garip değil mi? O an çalınan müzikten ziyade evrene sirayet edilen müzik asıl hakikat. Hiç kimse müzikten münezzeh değil şu fani dünyada. İnsan hatırladığını yaşar ama bazı insanlar aklındakini yaşatır. Aklındakiyle yaşar. Kimdi bu aklındakiyle yaşayan? O şairlerden sadece biriydi, Atilla İlhan. Atilla İlhan öyle bir şiir yazdı ki sözlerin sesleri kulaklarında çınlandı. Aklındaki o kadın bile öyle ağladı ki gözyaşları denizleri tuzladı. Bulutlar ağladı, rüzgarlar esti. O kadın bile gerçek olmayı diledi. Aylar kaçtı, yıllar kovaladı ama Atilla İlhan o kadını unutamadı. Aklındaki kadın kimdi? Gerçek miydi? Hayal ürünü müydü? Yoksa bir sonbahar akşamı Karadeniz'in kıyısına vuran bir deniz kızı mıydı? Sana ne? Hayat benim değil mi? İstediğimden vazgeçerim. Sen neden benim sorumluluklarımı gasp ediyorsun? Bak, benim yarınım belli değil. Duygularım yoktur benim. Ne zaman, ne hissedeceğimi ben bile bilmiyorum. Bir bakmışsın birinin ciğeri elimdeyken annemi sayıldı. Bir bakmışsın gülün dikeni elime battı diye gülün sahibini boğazlamışım. Ellerimdeki kan Hilal-i Ahmer'in 10 yıllık kan ihtiyacını karşılar. Ben arkama bakmam. Bakarsın yarın tek kurşunum kalır kendime sıkarım. Aysel, ölümüm birden olacak seziyorum. Bir ay boyunca çocuğumun kapısında yattım. Bir kez baba demedim. Yüzüme bakanın ömrü kısalıyor. Su içtiğim nehir kuruyor. Güneşe bakınca güneş kararıyor. Bastığım toprak bir daha yeşermiyor. Değdiğim ağaç meyve vermiyor. Beni annem dahi kabul etmiyor. Sen nasıl sevebilirsin beni? Nasıl yüzüme tebessüm edebilirsin? Hem kötüyüm, karanlığım, biraz da çirkinim. Kim bu Aysel? Aysel, usta şair Atilla İlhan'ın aklında yer ettiği bir deniz kızı. Bu öyle sıradan bir şey değil. Yerine göre bir hayal. Ama öyle bir hayal ki, hakikatin üzerine neşredilmiş bir hayal. Yeri gelince bir gerçek. Ama dünyanın fani gerçeği. Hakikat üzerine neşredilen bir fani dünya gerçeği. Bazen de sadece bir deniz kız. Aysel öyle bir kadın ki karşılık beklemeden Atilla İlhan'ı taparcasına seviyor. Onu bırakıp gitmiyor. Atilla İlhan ne kadar Aysel git başımdan dese de Aysel onun hep başucunda var oluyor. Çünkü varlık öyle bir şey ki hakikatin temsili şiar. Öyle bir şair ki içten içe feryat figan ediyor. Hakikat üzerine neşredilen Aysel'in hikayesi fani dünya gerçeği. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz da çirkinim. Aysel git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığı. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşünürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkin. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş.
uzak yalnızlık limanları. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, git başımdan. Seni seviyorum.